kolkalama i he whafkoni e ka ngā whanonga. Ko whampe ke u lawat ki pot Folofola, ke kamata ke tau praise and worship ai Otua. Maloi. I he wikoni o mi he Otua, ke nofotaha e mo ui, ke he maoni o ni whakai Otua. Maloi. Pa i he ako ni pa kaumaa e ngahi wiki ka hoko mai, te lawe ki he maoni o ni whakai Otua. Maloi. He kotui o kai e mahu inga, ke ta whekumi ki he maoni o ni ai Otua i he kuonga o ta ia i he ngahi ako ni. Koe ke tau ilo ke hanga e mawhiriunga e whanonga o tau whai e kaunga whanonga. Ka komea o mi he Otua ai mahu inga, ke tau whekumi ki he maoni o ni ai Otua. Amen, Lord. He koe kuonga ia koe ni, koe kuonga ia e kau karistiane. O koe koe kuonga ia e kakai tae lotu, pe koe kakai anga hala. Ka koe kuonga koe no ta whanonga i, koe kuonga ia e kau karistiane. Pa koe mea o whekumi kai ai Otua i he ngahi koe ni, koe maoni o ni pe ai Otua. Hallelujah, Koe mea Lord. pea o whai kai e lau i he ngahi koe ni, koe maoni o ni pe ai Otua. Oni opitoi. Pa ko whawhita ia i ke eki. Rugby ta wahe ura ki vestani ma. Ka mo wanga ki he tokotaha maono ni nene ui ki mo tolu. Oni. O mo hoko ki mo tolu. Foki koe maoni oni i ho mo toonga kotoa pe. Hallelujah. Koe uhi kua tohi o pehe. Te mo maoni oni. He ko maoni oni. Whawhetai. Koe anga ia whikumi ai Otua ki hono kakai he ngai ako ni. O gai ai tuunga o whaamu ke iai e ta mo ui i he ako ni. Ka koe tuunga e maoni oni hoi mo ui. Pea whaka maoni oni ai mo ui. Ko hi, koe lakanga tāpuku hanga he Otua. O teu kin hanga whakainasi a koe. Whakainasi a ki au he ako ni. He kolana ia ia ua ti mo te wahirua ki vesi hiwa. Ai ana ne whakamo ui ki tau tolu mo ne ui. Ki halakanga tap. O i kai koe uhi ko hangau e a tau tolu. Ka koe uhi kono whinangalo ona. Ka koe uhi koe keres na e fuaki mai ia. Kalaisi su. E ngahi kuonga o itani. Ti whawheta. Ko tui koe kuonga ia koe ni o ta whaamu. Ke ta whanonga i he ngahi a koe ni ka koe maoni oni ai Otua. Hallelujah, He koe Lord. lakanga tap ai Otua o whaamu ki ni hanga whakoloa ki ho mo ui. Oni whawheta. He a koe ni. Amen, Lord. Whawheta ki he Otua. Taulo tamai mafi. Mo whakamaloa ki ho a whihona. Hoi kai ki hanga tūnoa i he mau mo ui. Ka ki hanga mau pia hui ki mau tolu ki he tūnga mau ni honi a ho a whiona. He kohi koe kuonga mau whanonga i he ngahi a koe ni. Koe kuonga pia ke whanonga i hataha mau ni honi. Kia hau hawa ne mo ui ki ho a whiona. Hallelujah, Lord. Ai a koe ni. He koe e lakanga tapu a ho a whiona koe whaamu. Ke mau hanga o whakakato i he mamani koe ni. Hallelujah. Te toki hoko mai a ho a whiona. E ko mau kōri ki he lau mali a ho a whiona. Tuku moho lau mali ke ne nofo ia ki whiohu amana ke mau whakahoko i he a koe ni. Kalawa ke mau whanonga i he ikuna i he maalohi a ho a whiona. Amen. Whamahanga whakafoke ngahe langlang kotoa be. Ke langlang ia be a ho a whiona. Hua whasisu kalaisika ko mau whakamoui. Amen and amen. Amen. Hallelujah. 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 God is good. All the time. All the time. God is good. God is good. All the time. All the time. God is good. Who's ready to worship God today? Hallelujah. Amen. Lord. Church, is anyone in the house of the Lord today? Amen. Amen, Lord. Can we just give a clap to God for bringing us to another week? Amen. Amen. Even through these perilous times, God's love still sees us through. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Amen. Deu hiva, hallelujah. He ao mai fili. Deu hiva, hallelujah. He
Viva
Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Malo bitoy fa fita. Hallelujah. Fita e fa life yo. Malo bitoy. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Mighty God we serve. Amen. Amen. Hallelujah. Otua mafi monu ia uafa. Ei maoni oni, mauki a te koe, e koko e pei a koe otua. E koko e pei a koe otua. Otua mafi monu ia uafa. Ei maoni oni, mauki a te koe, e koko e pei a koe otua. E koko e pei a koe otua. Lau e me, o lau i kuonga, o kumakai lava ki, o huafa. E koko e pei a koe otua. E koko e pei a koe otua. He koko e pei a koe otua.
ko le pe whakamali ko ni e kaunga whanonga. Ke whai mo hatau ki i whakalongolongo he awa e Otua ka ko le pe ka ui melang ke nei kei hok at pe ta worship ai Otua oku mahuinga o bito ke tahanga whakawhei a lau Maria ai Otua e tau ngai whiohi o whai e au koe ni. Malo fafita eki. Hange koe ngai malanga na ku whakahoko atu ai mahu inga ki heni a lau Maria ai Otua. Hallelujah. Patau hanga hiki fua e ngahi mea kotoa pe o ave ki he Otua. Malo eki. He koe whia mau he ngahi aho koe ni ki hoko mai a lau Maria ai Otua o whai ai ni ngā ue. He kai ke lawa e au pa koutu he kai ke lawa e hawhai whikau o whai ai ngā ue ai Otua. Malo eki fafita. He koe whatongia ai Otua koe ni hanga toha ki mai a ngahi lau Maria kotoa pe. Hallelujah. Ki Otua. Hallelujah. Ka koe mea ea ki tau o kuta whai koe ta hanga tau a hiki o lunga i whanau tama a tangata. Malo eki. Ka tuk whai mana ai Otua i hene ngā ue. Whawhita. Hallelujah. We bow down, We bow down and worship Yahweh, Yahweh,
tuku e mau mui ki lalo. Ka Hallelujah, he Lord. a be a ho a whion. Hallelujah, Jesus. He kuko sango wha mahino ka tiki mau tolu. O pau te mau hanga hiki o lunga e whanau e tangata. Tiki hanga toho aki. E lau maari e toko tako toa beki o a whion. Alohi. Tako e mahu inga ia. E mau hanga tuku hifo e mau mui. Ke he mau lalo ta. Ka lawa ke he a be a ho a whion. Oni E e. mau ngai me a kotoa pe o whai. Fita e. E mahaman koni. E koko e beo koe lava o alasi a loto e tangata. Oni e. Kai ke mau lava ia e ki mau tolu. Ta Kai e. ke lava ia ha tangata. Io e. Kai ke lava ia ha whaiwhi kau. Oni e. Kau lava bea he o awhihon. Kene hanga la. Fita. Ai loto e toko taha kotoa pe. Malo e. E ke o mau hanga ki o awhihon. Tuku mua ke mau a Eva. Pamuho a whion a hange. Koe a Eva a inoke pamuho a whion. Hallelujah, Lord. Pa koe whakahiko e mo ia inoke. Koe ave e ho a whion. Whaka fita i malo e. Kohi koe lahi ni a Eva pamuho a whion. Hallelujah, Lord. Pa koe koe whakaamu ia ho a whion. Ka teki mau tolu he ngahi a ko ni. Whepe tapa. He maman ko ni o whanonga i e mau mo ui. Io e. O mau whanonga be pamuho a whion. Ta e. O mau a Eva be pamuho a whion. Ka lawa. Ho mau ha. Ke lawa ke hanga hake aki ki mau tolu. Malo fa fita e. Ka ko mea. Mo ni a koe mau hanga hake aki a ho a whion. E ki mau whakaman. Whakaame a koe ni ke mau whanonga pamuho a whion. Hello. Kai ke mau whima e mato ke mau te whanonga mato e. Toko taha kehe i he maman ko ni. Io e ki hallelujah, Api Lord. he whanonga nga. Hallelujah. Tau whampe ke mau whanonga pamuho a whion. I ngai a koe ni. Hallelujah. Ko he mau loto e mau huk whai ki ho a whion. Tapaki ai Folofola ke hanga tuki hoku lau maali e. Ke vahe a ki ho siasi he a koe ni. E wafa si sukalaiska ko mau whamui. Amen and amen. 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 Hallelujah. Amen. Whawhita ke Otua e ka wā whanong. E tau ofa une whai mak tau tōru i a koe ni. Hangi koe mea na kulawe kia ni nai. Hanga e Otua o tuku e whi Kaveinga koe ni. Koe mo ui, koe kumi pe ai maoni on ai Otua. Pakatui koe kauia he Kaveinga mahu inga. E ta whanonga. Ke ta whanonga pe moia i he kuonga whakaos koe ni. Ai mahu inga. Ke ta kumi ke he maoni on ai Otua. Hallelujah, Lord. Kai ke wile paka hai tū kuonga wia i ho mo ui. Ka ko mea omi he Otua ai mahu inga. Ke kumi ai maoni on ai Otua. Paneongo ko Kaveinga i ku omi he lau maari ai Otua. Ka ko to ai Kaveinga koe ni ipa mi he. Ea ngai whai whanonga ai tamai o ikon ko noa. Pea moe Otua. Pa i he malanga koe ni ipa hohoko o ngai malanga. Koe tuki mono nofo pe ai whi Kaveinga mahu inga koe ni. Ai mahu inga ke te kumi ke he maoni oni ai Otua. Fita e ki. E nofo taha pe e ku Folofola ke he ngai talanoa koe whika aku monoa. Kai ako ni ko whaamu ke to e ku Kaveinga pe mi he toia Senesi whahe o noves uraki ki hono walu. Pea i he whaiwhai pea whakaau o tokolahi e kakai i e whunga e whonua. Pea iha nau whanau whiwhine. Tana e sio e he ngahi whoha o i Otua ki he ngahi o whiwhine o e tangata. O nau hoi hoi fua. Pea nau hanga o mari mohani i. Aia pe, aia pe na nau loto ki ai. Pea Folofola si hoa. E kai ke nofo mao ai pe hoku lau marie mo e tangata. Hello e ki. Ke whiu hono o. He koe kakano foki mo ia. Ka ko hono fuoloa koe tau e te au mo e tau e ua fulu. Koe taimi koe ana i mamani ai kakai lalahi. Ka u maa hiri ai alu ai ngahi foha e Otua ke ngahi ofe fini o e tangata. Pea nau whanau ki ati ki nau tolu. Koe kau to aia
ono aho koe whahinga hongong. Pea nai awhio e Sihova ko whakautuutu ai kovi ai tangata i mamani. Pea ko kovi ata ai whirio i ko toa pē o ngahi whakakaukau a honolo tō mawai pē. Pea nai whakato mala a Sihova i hane ngahi ai tangata i mamani. O ne whakamamahi i hono whinanga lo. Pea Folofola a Sihova te kafi me he funga o mamani ai tangata ko whakatupu. O whai me he tangata ke manu. Io, mo e mea totolo, mo e manupuna o e langi. He ko whakato mala e ko ngau ki nao tolu. But, ka ko noa na ilo ki ai hahoi fua e finangalo e Otua. E finangalo o Sihova. Whawheta. Kaya haki Kaveinga e kaunga whanonga ko whaamu ke kamata ke malanga ako e ako e ni. He kai ke whai ke vakai ai tangata. Ka koe vakai pe ai Otua. He kai ke whai ke vakai ai tangata. Ka koe vakai mai ai Otua. Pe koe vakai pe ai Otua. Whawheta. Kotu i heanga e whanonga ai mo ui ai tangata. O ku ua pe ai whaunga e ne whanonga. Pe une whanonga aki ai vakai ai tangata. Pe koe ne whanonga i he vakai ai Otua. Pakutu i e ka ngā whanonga koe mea ia ku whekumi kai ai Otua. I he kuonga o ta whanonga i e ka ngā whanonga. He ku alupe ai taimi ke whakautu utu. Ai tokolahi o e kakai. Pe koe tangata. Ka omi he tau Folofola. Koe tangata. Koe angahala. Whatatau ki he lau ai Folofola. Wheka pa moe tangata. When we speak on the word man, we speak on the word sin. He kone ngā koe ha. Koe tō ai tangata ke nunua o e angahala. Pe talamai i he Folofola, i he aho koe ni. Ai mahu inga ke ta tokanga ki he anga i ta whanonga. Pe aku whai ki he anga i vakai ai tangata. Pe aku ta whai ki he anga i vakai ai Otua. Koe whanonga koe ai tangata, i he vakai koe ai tangata. O ne whanonga ki pe e anga ai ene whakakaukau. Pe koe anga ai ene whihanga ngai mo ngahi mea o e mamani koe ni. He koe hui koe whoi mamani a koe ni na usfoa ki he Otua ia ki he tangata. Amen? Pe au whai whanonga e tangata ki he anga pe i hene vakai. Whakawhoi tui a ana ki he tūkunga une ia. Kau talamai he Folofola koe hiku anga e tangata. Koe mate tai ngata. Amen? Ka koe hiku anga ai Otua. Koe mo ui tai ngata. Makatunga ia Sisu Kalaisi. Whawheta. Pakuanga pehe anga whanonga ai mo ui ai tangata. O ne whanonga aki ai vakai ai tangata. Pe ne whanonga aki ai vakai ai Otua. Whawheta. Ka he tawa o mai koe ki he Folofola e aho koe ni. Makatuunga ai ngahi mea koe toa pe. Mihanga e vakai mai ai Otua. O whawheta. Talamai he Folofola e aho koe ni. Kua whakaau ke tokolahi ai kakai i he funga e whanua. Whawheta. Which means to me, koe tokolahi anga e kakai, koe lahi anga i ai whiri. I hanga e tau whanonga au whai. Amen? Whawheta. Tokolahi anga hi. Mea kehe i he mamani koe ni. Tokolahi anga hi tau ere, kehe o e mo ui. Tokolahi anga hi mea oku haa mai ki he anga sio e tangata. Pe au whakaofa. Pe au hoi fua. Anga hi mea koe ia.
Pako me ia lawe gai e Folofola e ako ni. Neongo koe lawe ki he kakai. Kakutu pehepe anga e ta whanonga e ngai ako ni. Moni. Fere. Anga he tohoa ki he mamani koe ni. Moni. Tau te whito ki he kuonga whakaosi. Moni. Amen. Siot ki he, sai ai. Siot ki he, manako ai. Siot ki he, koe tauhere ai. Siot ki he, koe tohoa ki mai me ai. Moni. Kakulea mai ai Otua he ako ni. Ta turi mua. Pe ta whekumi mua. Ki he maoni oni whakahe Otua. Whawhetai e ki. He kotu ko mea hoko. I he mamani koe ni. I hota kuonga he ako ni. Fere ngahi ai keke. Moni au ki. Fere ngahi tauhere keke. Moni. Fere ngahi toha keke. Oyo. Ka koe monu ia ha tangata o nofo ne whalala ki he Otua. Hallelujah. Ko mea omi he Folofola e ako ni e ka ngā whanonga. Tala mai he Folofola, toko lahi whauwhaua. E ka kai i he whunga e whonua. Moni. Pa koe toko lahi ange, e ka kai i he whunga e whonua. Toi lahi ange, e ngai whiri keke. I he mo ui. Moni. Amen. Moni. Pa tala mai he Folofola, toko lahi. Ai whanau whewhine. Amen. Which means to me, koe toanga e tangata, koe whewhine pe. Ka koe ko uhinga ia, koe whakamala ia e whewhine. It is the fruit. Koe whakawhoofa koe, e mo ui e whewhine. It really means to me, ko ngai mea e mamani koe ni. Ko mea o nā whai, ko nā whanga tohaki mai, ai mo ui e tangata. Amen. Kaya hangahi mea au ha whakawhoofa ki he sio e tangata. Ko mea iau ne hanga tohaki mai e loto e tangata. Moni. Amen. Whakatai pepe ki hono hanga i iwi o tohaki mai a Adama. Kena kaunga anga hala. O kaipa me fuatapu. Na stapu i he Otua. Moni. Kakai ko malanga ko target ka kai whewhine. Ka kono uhinga. Ka ia hangahi mea o ku whakahoi fua ki hanga sio e tangata i he mamani ko ni talmahi o tokanga. Na hanga he mea ko ia oha. Tohaki mai ko mo ui. Moni. Petala mai lewa he Folofola. Na e sio ai ngahi foha ai Otua ki ngahi o whewhine o e tangata. Pau pehe loto he taimlahi. Wei, oku tō bea ai foha ia e Otua. Pehe kunofo ki he Folofola e ako ni. Tala mai he Otua, taha behu alo ko Sisu Karaisi. Ka koe ngai foha koe o ko tokanga o ki ai, the sons of God. Ho tau kuonga. Ko koe ia pia moau ke ako ni. Ko ki taua, ko ngai foha ki taua ai Otua. Ka kulea mai ai Folofola e ako ni e ka ngā whanonga. Kia te koe pia moau he ako ni. Tokanga. Na ke tō ha whewhine hoi fua. Hufanga he whakatapu. Moni. Hanga hala hoi fua. I he kuonga o ta iai he ngai ako ni. He koe mea i au whai he mamani ko ni. Kona hoanga make everything look beautiful ke tohaki pe. Ai tangata ai Otua. Moni. Koe tākete ai whiri he ngai ako ni. Koe ke toi tākete e whiri a ka tāke. Koe tākete pe ki he foha ai Otua. Ki ngai foha ai Otua. Ki ngai ofewhine ai Otua. I he kuonga o ta whanonga ai i mamani koe ni. Moni. Kai ke te tokanga e whiri ia. Ki hato e tangata. Tai lot. Peko ha tangata o ku. Moi whakahiten. He kona ngā osimau pe he whiri. Ka koe mea o tokanga ki ai whiri he ako ni. Koe ngai foha. Koe ngai ofewhine. Moni. Oh, hallelujah. Toho i mai he Folofola e ako ni. Kai ke toi aha mea o tākete kai whiri i he kuonga o tai ai. Ka koe ha ngai foha pe. Mo ngai ofewhine pe. Hallelujah. Oh, hallelujah. Whawhetai.
tau sio ke tala tonu e Folofola e Otua. I ho ta kuonga e kaunga whanonga. Tā ke pehe koe whenga te whiri, ke kau hite ni, pe koe kau tai lotu, no, he's already getting them. Ka koe mea whenga kai ai whiri, I ho ta kuonga, koe ni e kaunga whanonga, koe ne hanga teu I ngahi mea kotoa pe, ke ha whakaufu ofa ke ha, sio, Morning. ai ngai whoha ai Otua. Are you the sons of God? Are you the daughter of God? Ko me iau tokanga mai kai a hei Otua. I he kuonga ko ni ai mahu inga. Ke ta kumi pe ki he maoni oni ai Otua. Maoni oni ai Otua. I he kuonga o ta whanonga ai. Te ria nā ta hanga tuangi. E ta kumi ke he maoni oni ai Otua. Ka ta kumi ki taua. Ke hoi hoi fua mo whakaofa e mamani koe. Morning. Ko lea whakapatonu ia ai Otua kia te koe pa moau he a koe ni. Watch out! Watch out! Heka ia kau whewhine whakahoi fua. O si seti ma he whiri. O gai ngahi mea hoi fua. O seti ma he whiri. Ko hui kia te koe tangata ai Otua. O whewhine ai Otua he mai kuonga koe ni. Ai mahu inga ke ta tokanga. Ki hanga ta whanonga o whai. Ai mahu inga ke nofo mau pe e ta moi koe whikumi pe ki he maoni oni. Whawhetai eki. Whikumi pe ki he maoni oni. Hallelujah. Pe tala mai he Folofola. Nai sio ai ngai whoha ai Otua ki ngai o whiwhini o e tangata. Whamanatu mai he Otua. I he foi sio pe koe a iwi. Ke fuatapu. O si kamata, ke ngau ai whiri, he mo oi a iwi. Whewheanga ta sio he ngai ako ni, ngai whoha, ai Otua, o whewhine, ai Otua, tangata, ai Otua, whewheanga ta sio he ngai ako ni. Ko tui koe whaamu ai Otua, te ha mea uta mamati kai mo ta sio he ngai ako ni, koe Folofola pe ai Otua. Koe mo ui pe ai Otua. Hallelujah. Koe Folofola pe ai Otua. He ko mea pe tene hanga tohaki taua ke ta manako ki he Otua. Koe momeni te pe ho toi siofi a koe hatoi ngahi mea ke. Ko kamata ke hau ai hoi fua i ai whiri ke ne ha ke ne wei ho mo ui. Kau ongi he Folofola e ako ni ai mahu inga ke ta hanga a koi ho ta mata, ke ta iloi, ai ngai mea utonu ke ta siofi. Ka lawa ke ta hao. Pe me ngai tauhere koe ni ai whiri, au ne whai ke he tau ngahi mo'ui. Tala mai he Folofola e ako ni, na e sio a ngai whoha ai Otua. Whewheanga e ta sio he ngai ako ni. Tangata e Otua. Whoha e Otua. O whewhine ai Otua. Whikumi mai e he Otua ki hanga ta sio he ako ni. He lava pe he ta foi sio a ta tāpe. O wei ho ta loto. Ke ta whai e ngahi mea. O kai ke whakahoi fua ki he Otua. Oh, hallelujah. Pea tala mai he Folofola. Koe taimi koe na e sio ai a ngai whoha e Otua. Ki ngahi o whewhine o e tangata. Tala mai, nā nau hoi fua ia. E nau sio ke ngahi o whiwhine o tangata. Nau hoi fua ia. E nau sio ke ngahi lelei o e mamani koe ni. Nau hoi fua ia. E ngahi tauere. Ai whiri ke nau mo'ui. Kono ngā koe anga sio ho nau mata. Ko mea ia ko fu tokanga e. Au pito ki ai. He whanonga pa mo e whanau ko ni ai mahu inga. Ke nau tokanga ki he ngai mea o nau siofu whakaaho. He hoko ngai mea ko ia. Ko e whakahoi fua ki he nau mo'ui. Pea nofo ki ai e nau mana ko. Pea mori e me ek nau tolu. Ai mana ko whakae o.
Kau talamai he folofola e ako ni, don't look at what man makes, but look to God. Hallelujah. Kami ayoko omi he otua he ako ni. Ko fetu e nofo ai hotoka nga, pero fetu e nofo siofi frao, kami aya tene hanga tohaki ho mana ko. Mooni au pito. O hange ko tohaki he ngahi sons of God. E nau mana ko hibe. Ko ngai fefini hoi fua ko ai tangata. Mooni. Ko lea mai ai otua ka te tautoro. Ai maho inga ke ta hanga ko. E ta mo'i ke ta sio pehe mea. O whakaotua. Ka koe kohas. Te sio ha mea whakai mamahan. Mooni au pito. Koe mea whakaloloma taha ia. He whanonga e otua. Mono ngahi foha, mono ngahi ofe fine. E aho koe ni. Ko kai ke nau te sio otua nau tō. Ka nau siofi nau tō ruia. Ai hoi fua. Oe mamani koe ni. Mooni au pito. Pētara mai he Folofola. Nā kai ke ngata behe. He nau siofi. E ngahi ofe fine o e tangata. Pea nau nofo kia e nau mana ko. Ka koe mea whakaloloma taha. Ko nau ato mari. Ka me ngahi ofe fine. O e tangata. Mooni. I kai koe mea ia. O e whihia kia ia mamani i he ngahi a koe ni. Tau o mari atu. Pa me ngahi mea kehe o e mamani koe ni. Ia e whahinga mari atu mo e whare. Ia e whahinga mari atu mo e businessi. Ia e whahinga mari atu mo e. Mari mo e. Kai tuku pe ai otua. Mooni au pito. Pai e whahinga nau mari atu mo e paanga. Mari atu mo e ngau e anga. Kai tuku noa i pe ai otua. Mooni. Pea koe mea ia. Nai whatupu hou hau ki he otua. Mooni au pito. Pea tala mai he Folofola. Na e Folofola mai a Sihova. Kohi ko au. E ngai foha ia e otua. Ki he tuunga. Ko nau mari. Mo e ngahi ofe fini o tangata. Mooni. Whakataipi. Ki he ngahi anga hala ko toa pehe mamani koe ni. Mooni. Pea koe mea ia. Na e whatupu hou hau ki he otua. Pea na e Folofola mai a Sihova. Pea koe Folofola he otua. He i kai nofo mau. Ai pe hoku laumari e. Pea mo e tangata. Mooni. Kohi. Ko e ne fiu hono hoi ai tangata. Kaunga whanonga. Ko e mea whakaloloma taha. Ko e taimi ko e o hangai he otua o ha to hono laumari e. Mooni au Mea whahinga mea i ngai a koe ni. Ko e mea whakaloloma taha. O ngeanga o e ta mo'ui ke ta foki ki he otua. Ke ta foki ki he otua. Ke ta foki ki he otua. Ka koe laumari e pe a he otua. Ko e tau kapo ki he ta mo'ui. Whawheta. Ka kulea mai a he otua. I am sick and tired. Homo alo mari hol. Pa me ngai mea hai mamani koe. Mooni au pito. You have forgotten me. Yes. Me, the creator. He Hallelujah. a koe ni. Mooni. Kohi. Komo aloa ki mo toruia. O mari. Me ngai lelei. Mo hoi fua e mamani koe ni. Mooni. Kai toku hau Sihova. Whawheta e ki. Pehe ni pehe. Te hanga to o hoku lau mari e. Hallelujah. Pea me he tangata. Mooni au. Ai tōta. O ne hanga o i mau pehe. Homo mo'i. Ke mau i loi a he otua. Ke mau whikumi ki he otua. Ke mau whikumi ki a Sihova. Ke mau whikumi ki a Sihova. Hallelujah. I am taking him out. Hallelujah. The Spirit of God. From man. Kohi. Koe kai. Ke mau whia taane pa moau.
Kamu taani. Pamwe ngahelele yo mamani ko ini. Oni. Foha e Otua. O fefine e Otua. Fetae ki. Ko e whakatokanga e Otua kia te koe pa moau. I hota konga he ako ni. Hallelujah. Tokanga. Nau ke hao pe ko whiohe pa moau. Kau ke osi. Mari ko ia. Pamwe ngaheleleo he mamani ko ni. Oni. Because he go hange au ofuaki. Ako alo ko sisu kalaisi. Ke taane mohoksiasi. Hallelujah. He ko mea whakaloroma taha. Kai ke taane. Mohok alo ko sisu kalaisi. Te hanga to. Hoku lau maari e. Kami he tangata. Oni. Peka ke to ia hata. Ke ne o i koe. Ki he Otua. Fetae ki. He koe tuata. O ton ke taane pe moia. Kako sisu kalaisi. Koe halo pe ai Otua. Hallelujah. Koe halo pe ai Otua. Fetae ki. Koe halo pe ai Otua. Fetae ki. If it's not Jesus, if it's not Jesus, you will miss the whole purpose. Kaveinga e Otua ki homo. Fetae ki. Lea mai ai Folofola e ako ni. Kumi ki he maoni one ai Otua. Hallelujah. Oktu i hai, oktu i hono aloko sisu kalaisi. Fetae ki. Pako taha ia, ai tokota, tene hanga tupu hano lau maari e, ia te koe pa moahu i ako ni. Malo ki. Pako e ngau e rewa e lau maari e, kone hanga hoi mau peho o mo ui. Keke foki ki he Otua. Fetae ki. Keke foki e Otua. Hallelujah. Fetae ki. Whakita, tau sio ke ofa. Ai Otua kia te koe pa moahu i ako ni. Hallelujah. O ana i ai hataimi, o ku ke whakaokau ke taane mo hataha i he mamani koe ni. Oni. Peko ngai, whakahoi fua e mamani koe ni. Taha me toko taha whaamu hai Otua. Ke taane pia moia. I he kuanga o ta whanonga i. Ka koe ahalo pe hai Otua. Fetae ki. He koe taimi koe o te taane ai pa moe ahalo e Otua. He gives you the Holy Spirit. Hallelujah. Ke ho mohi. Ke no foi ai loto ho mohi. Pako e Kaveinga mea lau mahani e. Kone ho i koe. Ke whoki mau pe ki he Otua. Hallelujah. Fetae ki. Pako e mahu i inga haia. E tawhi kumi mau pe. Ke maho ni honi hai Otua. Oni. He koe e ne mea ofa fungahani. Ko sisu kalaisi. Fetae Ko ki. sisu kalaisi. Ki ho moui mo e moui. Ia koe ni. Vakai hai Otua. Ki he mamani koe nihi. Pane whakatoka ngā. Lahi whawhau e whaianga hala e tangata. He kua whai maari e tangata. E ngahi whoha e Otua. Pamo e ngahi ofe fine he tangata. Peko e ngahi anga hala he mamani koe ni. Peko e tāri hai Otua. I am tired. I am tired. He ko hikuanga e nau moui. Ko nau whai mahari ki nau tohoruia. Pamo e ngahi anga hala he mamani koe ni. Oni. Tautau te fit ke ngai whoha hai Otua. Petala mai he Folofola, I am taking out the Holy Spirit from them because he ko nau au na tolo tahane pa mo mamani he ngai ako ni. Oni. Pako hiku anga ko tō mama ai mo ui hai tangata. Pami he whina ngahalo hai Otua. Oni.
Ko tui koe whakatokanga, oi aha koe ni. O ku tōki whē ho mo ui he ngahi aha koe ni. Maoni. E he kuonga uta whanonga, ai he ngahi aha koe ni. O ku tōki whē, ai whamamafa ho mo ui he ngahi aha koe ni. O ka pā uto mama, pe mi whinangalo hai Otua. It's time for us ke ta whoki. Hallelujah. Ke Otua. Whawheta eki. E ke i mau whainga maari e, ke ta whoki he Otua. Whawheta eki. Te ria nā tōmui ho mo ui, pe koe ku mo ui, i ngahi, i he kuonga koe ni. Maoni. He koe ki tau ilo ki hanga, e tau whanonga i he kuonga koe ni. Maoni. Ka mea peo whi mau he Otua, ke ta whikumi ki he maoni oni hai Otua. Whawheta eki. Ke ta whikumi ki he maoni oni hai Otua. Whawheta eki. He koe mea whakalolo mataha, na kai ki aha tangata. Na e whakahoifua e ne mo ui. I he kuonga koni, fo i toko taha pe. Ka koe tangata koni konoa. Whawheta eki. Ka te ngata ai, e aha koe ni. He anga savea ai Otua, me anga e vakai mai ai Otua, ke mamano utai ai. Malo eki. Koe ne tala mai, honge tangata. He kua mari, anga e foha ia ai Otua. Ame ngai mea, whakahoi hoi fua e mamani koe ni. Whawheta eki. Ka koe whakatokanga ia ai Otua, kia te koe pa mua e a koe ni. Maoni eki. Amen. Whawheta eki. Whawheta. Hallelujah. E kei hoko atoi pē tau malanga. E tala noa koe ni kanoa. E kōtui o kai e Kaveinga mahu inga ai Otua. Kia te koe Hallelujah. pa mua e a koe ni. I he konga koe ni. Ke tonu e anga e ta whanonga. Ai mahu inga, ke ta kumi, mau pē ki he maoni oni ai Otua. Whawheta eki. Tau lotu. Tamai mafi, mo whamalo atu ki o Awhiona. Malo. Ai kai hongi ai Folofola ho Awhiona. Ko hi koe tokanga i kina. Mai ki mautolu i ngai a koe ni. Whawheta eki. Ka koe ia honga ia, o maulau maari he. Ko hui koe kai ki tunua i ki mautolu. Ka ki whekumi mai pe. Kia te ki mautolu i a kotoa pe. Whawheta eki. Ka koe lea ho Awhiona o ke whai ka te ki mautolu. Ke mau whekumi, mau pe e mau moui. Ke maoni oni a ho Awhiona. Maoni au pito. He kai ai hanga he kakai o ui a ki nau tōku ngai foha ai Otua, ko ngai ofewhine ai Otua, ko ngai kakai o tōn ki nau maunga nofo ki he Otua. Whawheta eki. Te ria na hoko mai ai tauhinga ue, ki ngoi waine a ho Awhiona. O kai ki aha fua e taha, i ngoi anga a ho Awhiona. Maoni. Ka ko lea ia a ho Awhiona, kia teki mau tōru. O ana mō taane, pe me ngahi lelei, pe me ngahi hoi hoi fua e mamani koe ni. He kai e toko taha ia. O kusanga ho Awhiona teu teu mai. Ke taane mo ki mau tōru i ngai ako ni. Ka ko alo tof pēta ko sisu kalaisi. Malo eki. Ka ko ia toko taha ko ia. Tene hanga, o atu ka teki mō tōru, ai lau maari ai Otua. Whawheta eki. Ke ne hanga ho i mau peho mō mō ui. Ke mō ilo i ai Otua. Malo E eki. koe lea ia ho Awhiona. O ku hanga whakaha, kia te au, ki whakaha ko kakai he a koe ni. Whawheta Ke ngai eki. foha ai Otua, ke ngai ofewhine ai Otua. Hallelujah. Te ria, na mau munoa pe e mau moui, pa mau tuhaki o whai maari mo e ngahi. Mea hala e mamani ko ni. Kau kai palo mesi a ho Awhiona. E ki mau whamalo atu. Ko hi koe Folofola koe hanga tuku, ke mau whanonga i he wiko ni. Mo hanga whakafoke ngai langlang, mo ngai tau, mo ngai langlang ko toa pe, ke langlang ia pe a ho Awhiona. Wafa sisu kalaisika ko mau whamui. Amen. Amen.